Dudlu ntombi yakoMpumelelo siphalaphala sentombi yolahleko sisamile emthonjweni obekezelo naloke nelanga lesiduba selozilahla kunini eNtshonalanga. Hayi sengathi kawungizwa ngithi dudlu ntombi yakoMpumelelo siphalaphala sentombi yolahleko sisamile emthonjweni obekezelo naloke nelanga lesiduba selozilahla kunini eNtshonalanga. Selimathunzi mntana omuntu kuhla ngomnyama. Le ndaba yaqala ukubonakala namhla ukhamba lifuza impizi inhlupheko iphenduka umkhokha bembese ngezibongo lapho bethi izono zabazali ziwele ebantwaneni kanti sazalwa sifubetheni thina. Ubona social fail empini ligadle phuke nezokufika umjulu ukuconselwa ogwadula izikhukhula zedlule nezithukuthuke bese sithi sizitshalile sihlakulela inhlekisana ihlomile nenzonto maqede sevune abekhapheli noMpumelelo kubuzange basifulathela ngabasikho la sikhona. noMpumelelo uqoma kanjani kanti izingqondo sezaba mqulu saqisa ngeminyeko yeminyezana umuntu oyingqayiziphe luhlekisa ngemizefayo lapho bethi izono zabazali ziwele ebantwaneni bethu usize liyazi kwabo besho lezindlonge esiphuma kuzo. noMpumelelo uthanda kanjani ke uthanda kanjani abanye bethu bethi abayazi intokozo lokhu ikatilala leziko kudalo intokomalo bayigcina kudala phakathi komhlane nembeleko nalapho bebelethwe ngomama baba emqolo. Izinyembezi zigcwele amehlo maqede wabancisha uculwa koMpumelelo besithi ogodla ubekezelo nguyo okuzuzayo. Inhliziyo necala ikuthola ukuphumula uyedelo waziwe ngawe noMpumelelo. Unguhlabela emzondayo ocaba indlela yakho akasindi sembulele lentombi imfihlo yakho. Okwehlula amadoda kuyabika nasendula intombi mayingaqomba beyithwala beyiganise ngenkani. Sebenqone beza ke manje abenze baqoma uphakelo mamlapha inyoko ezinkulu ukutusa impilo engcono nempucuzeko. noMpumelelo kubuzange basifulathela ntombi engaba sikho la sikho. noMpumelelo buya kusahlekisa kudideka ngisho isizukulwane lapha ezweni. Uthando seleyathengwa njengentela seleyathelela iqhumampondo liphambene nobulili abazali sebesodla baphunyuzwe igodi idlozi selaphenduka idimoni abaphuka imoya bayizimbongi. Iqiniso selathenga inzonto udumo solisiphiwe ukulunga bungubuthakathaka othembekile kwisukula sansonto. Ntokazi phela amagama sekwavuthwa nonkamisa ngebhala sibhala incwajana befundiswa esifumbathi sithemba bethi siyozuza wena belo. noMpumelelo likhona intombi oseyishalela intombi yakoMpumelelo ze ayiphathise kwezikhathi zamantunga ngokuba oseyishayela kakayoso seyosila kakoyidlo seyidlileko sehlica lapha kwaMpumelelo akukho soka lahla kahle impanga ekhaya. Thana indaba ezintsha ngoba ngizale ebukhosini bayede nabe silo sengicela ukwehlela ngezansi isihloko senkondlo. Isilekela amanzana osawuta ngathi. Hello. Angizwisa nabantu bakho.